Uh, povera mugliera mia, e che me ne faccio cchiù senza 'e te? Calmatevi me, don Gaetà, e che nun vulite piglià na malatia? E come mi posso calmare? Io ho perduto un tesoro grosso assai. Mugliera mia, perché me lasciate? A n'ato poco te ne va. Mi riesco solo, mi riesco. Ma ha cominciato n'ata volta. Donna Grazia, facitemi sfugare. Voi solamente mi potete compatire perché siete vedova e avete assaggiato lo stesso dispiacere. Che bell'occhio che tenete. Mi parano l'occhio da banana. Statemi vicino a me, calmatemi un po'. Non mi sentevano di me. Sono 24 ore che non mangio, sapete che è? Non c'è stato né un amico né un parente che si fosse benignato e mandare un po' di cioccolato e quattro biscotti oppure 10 lire palate di pane. Io mi sento una languidezza e stomaco. Ehi, ma vi m'hanno accattato due uova e vi bevete. E sono arrivato con due uova, che ti sono dispiacere grosso assai. Perché non mi hanno dato la vostra a casa e le facete fare quattro vermicielle con tu marinata, che a banana me le piacevano assai. E va buono, me, ma c'ho di che vi serve. E facitele fa pure un po' di carne di pecora e quattro funghi. E se vi ricordate pure un bello fritto di pesce e quattro carcioffole. Tutta roba che piaceva a banana, però non lo sapevo cucinare, non sapeva fare niente. Ogni volta che facevo il ragù l'azzeccava sotto. Appena aveva la bocca e le faceva un'osservazione, ma affibbiava certe forme schiaffe. Guardate quanto è bello, non pare mai che è morto. Mi fai un pizzo a riso, mogliera mia. Donna Grazia, non vi scordate pure un pare gallone vino. Manco se l'avesse saputo che muore. La settimana passata si volette bevere fino all'ultima goccia di vino. E come le piaceva, Agliana, che a me me ne aveva un bicchieriello e essa se ne combinava mezzo gallone. Io vero no, mogliera mia. Forse stai in deschiere l'angelo e quanto si bella. E calmatevi me. Che bella compagna, ho perduto. Io non mi facevano vestiti e essa si faceva 10 vesti all'anno. Quando non le voleva fare vesti si pigliava colla. Una volta se ne jette a casa mancai 3 giorni. Io mi credevo che stava da mamma, che lì invece stava a casa del compare che la volevano bene fatto. Quando il compare sente che è morto, chi le morrà appresso a essa perché era troppo, troppo bene che si voleva. Ma che sa porta, mettiamo a tavola e mangiamo in questa stanza qua. Non mi voglio allontanare da sta camera, sono troppi ricordi cari. E stanotte non me l'ha stato su. Eh non signore, vi teniamo compagnia tutto quanto. No, no, tutto quanto, mi è bastato solamente voi. Bello cuore che tenete, quando siete bello, una grazia, un mese che trase vi sposo. Ehi, è stato per zitto, che la buonanima si piglia colla. E che me ne importa, mi ha fatto pigliare tanta collera a me, ben fatto che è morto. E che me ne faccio più senza te? Una grazia, facitemi sfogare un po', che non mi richiede niente. Eh, fa poco che sordo. Uè, chi lo commastre? E i sori non ne tengo. Eh, a tua mamma te me ne vengo. Ma hai da scusare io stesso loro che mi fa diventare a tutto, stesso loro.